Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь Стъалы-йы ацыд «Поколение без наркотиков», зӕгъгӕ, акци. Мадзалы сӕйраг нысан – наркотикты ныхмӕ тох кӕнын. Йӕ архайджытӕ ӕнахъом сывӕллӕтты социализацийы центры царды зын уавӕры чи бахауд, уыцы сабитӕ ӕмӕ бархионтӕ. Лагеры программӕйы психологон тренингтӕ, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыцы специалистты лекцитӕ, фӕсивӕды барадон ӕмвӕзад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Наркоманийы темӕйыл сывӕллӕттимӕ ныхас кодтой психологтӕ дӕр. Хицӕнӕй ӕрдзырдтой ирон адӕмы ӕгъдӕутты ӕмӕ традицитыл. Сабитӕн равдыстой ирон чындзӕхсӕвы фӕтк. Мадзал арӕзт уыд ирон ӕвзагыл. Калининграды кӕронмӕ ӕрхӕццӕ боксерты дыккаг ӕппӕтуӕрӕсеон форум. Спортивон галуан Янтарныйы хӕцыдысты ирыстойнаг богал Челӕхсаты Георгий ӕмӕ Хуссар Африкайнаг республикӕйы минӕвар Принцип Длому. Тох кодтой 63 килограммы уӕзы. Аст раунды фӕстӕ тӕрхонгӕнджыты иумӕйаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ Челӕхсаты Георгийы банымадтой уӕлахиздзауыл. Спортсментӕн йӕ профессионалон фӕндагыл рамбылдта 19 ныхмӕлӕууӕджы.